The best flavor is Tom Yum. Tom Yum. Oh, PC Geraldo, PC. There is no toilet on the boat. No. Okay, I have to go for the toilet. Takže máme tady další briefing. Zrovna vyrážíme na 4-denní trek. Ku podivu se nikdo neptá, jestli budeme přelítávat nebo ne. Takže nepřelítáváme. Jedeme autem hodinu a půl, odkud budeme vycházet k hmongským vesnicím. Tam budeme 4 dny. Po 4 dny se vracíme. Celou dobu nás bude vést náš průvodce, takže asi snad se nestratíme. Probíhá mytí slonů v rezervaci. Briefing bez Kaja, ktorý momentálne sa pridal v väčšej skupine našej partie, ktorú zaujímavú stračku. Kajo je naspäť, nemôže popísať pocity, aké čo to má za... Dielo skázy dokonáno. Tak Ani, aké sú tvoje pocity po treku dnešním? Fakt rozsekané. Sú ostatní? V pohode. V pohode, ja by som ešte dal jeden. Tak ja nemám hnačku, to je krásne. Thank you.
hok, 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 hok. Daj se ti.